Амилаҭтә библиотека аусзуҩцәа рзы ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа изышьцылахьоу акы акәны иҟалеит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Ақәыршҩы уцыԥхьаӡа абиблиотека ахыбра иаҵанакуа аҟәшақәа аӡы рыҩналоит. Иахьа ахыб икылсыз ақәа иахҟьаны аӡы рыҩналеит амилаҭтә литературеи ихымԥадатәиу аекземплиарқәа ахьеизырго аҟәшақәа, иара убас аҩбатәи аихагылаҿы иҟоу аилатәарақәа рзал. Абыжьбатәиуп абыржәы, абри азы ахлымӡаах ҳаԥхасҭа ҳнаҭеит аԥсабара аҭагылазаашьа, ақәыршаҩы, нкылашьа змам ахыбра иахьӡом, ахыбра аҟынтәи аҩныҵҟа азалқәа рахь илеиуеит. Абиблиотека аусзуҩцәа ақәа ӷәӷәа уцыԥхьаӡа зегьы еицхырааны иаразнак ашәҟәқәа реиқәырхара рҽазыркуеит, иҩналаз аӡы дәылыргоит. Егьырҭ аихагылақәа рахь имылбаартә еиԥш ақәа ахькылсуа алагьанқәеи аведрақәеи аҵаргыланы ирымоуп, аха уи аахәаӡом. Уи аршаҳаҭуеит аԥшьбатәи аихагыла аҟынтәи аҩбатәи аҿы иҟоу аилатәарақәа рзал аӡы ахьыҩналаз. Араҟа лассы-лассы ицәаакуа аҭӡаҿы аӡы ашьҭақәа аанханы иҟоуп. Абиблиотекаҿы иахьа ицәаакыз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара макьана ишьақәыргылам, аха еилкаауп мчыбжьык аԥхьа ақәа ӷәӷәа анлеиуаз иарбааӡаз ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара. Иазгәаҭатәуп урҭ рыбжьара ишыҟаху змаӡамгьы. Иҟаз акылсрақәа, ахыбра акылсрақәа рҿы, ашәы хьӡы змоу ашәҟәқәа аахыӷәӷәара ауеит. Афонд зынӡа 2000 екземпляр ааха ауеит. Иҳарбахьан, ақәыргыларахь ҳаиасхьан, аха иҟоуп ашәҟәқәа зынӡа ичыз, урҭ апресс ада иауӡом, апресс макьана иҳамам, аха ҳара иҳаӡбоит уи. Амилаҭ библиотекаҿы иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы аиҳабыра рганахьала иаарласны ахаҵгылара аиуп ҳәа игәыӷуеит абиблиотека аусзуҩцәа. Исҳәар сҭахуп, аҳәынҭқаррахь схы рханы иацы иҳарҭеит ашәҟәы азадание, ашәҟәы рызнаагарц ахыбра аремонт аҟаҵара азыҳәан. Ҳара сааҭки бжаки ала ашәҟәы рзаҳгеит, иара ушьҭа ашәҟәы аусура иалагахьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи ақәыршаҩы, иахьатәи иҟалаз ахҭыс иарццакып ҳәа сгәы иаанагоит абри азҵаара аӡбара. Абиблиотека ахыбраҿы иаарласны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацмыркхар, хәы змаӡам ашәҟәқәа ироуз аԥхасҭа еиҳахар алшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.